Jürgens on siin viimastes mängudes eriti näinud, et ta on kerkinud heasse hoogu ja ka nüüd koondise kutse on sellel järgmine. Ja esimene värav! Väga lihtsalt tuleb see. 8 minutit. Ja kas Kuusev? Just nii, Maksim Kuusev. Hooajal. Nagu muu seast tuli ei kuskilt. Roora jaoks kindlasti see kiire avavärav võtab nüüd natuke pingeid maha ja saavad mehede. Ja hästi jättis Logua kannaga siin Kuusseville, kellel antakse väga palju ruumi, et tulla... Hästi keerab Sapinile, leiab Frolofi vasakul äärel. Vaatame, kas tuleb senderdus. Seal pandi kehaga vastu, aga... Ja teine on olemas! Suurepärane sööt siin Logua poolt ja no... Väga lihtsalt tulevad need väravad hetkel nüüd 2 minuti siis kaks väravat. Just väga mitte tihti, nii tihti siin ja skoorib samamoodi ja eks... See teeb kindlasti neil endile väga suurt rõõmu, et näed suudavad küll, et väga hästi lööb peaga ära siin. Sai küll Karli Kütsel näp, nõks õlga ja... Ja väga hästi läheb. Siim Kuusev läheb läbi, üritakse Lorents, vaatame üks ühele, kas lööb ära ja 3-0! 19. minuti alguses Maksim Kuusev lööb tänases mängus oma teise värava ja Flora ette juba 3-0. Just hetkel kiirete Flora äärte ja ründajatega, et noh, siin me näeme, et kuidas Kuusev lihtsalt jookseb Tammeka võistkonna sisuliselt ära ja lööb selle palli võrku. Et... No väga lihtsalt ja kergelt saavutakse praegu väravaid. Ja skoos. Ta Kams läheb siit teravalt ise läbi. Saab hästi palli, vaatame, kas läheb ise löögile või toob selle palli tagasi välja ja on olemas... Suurepärane värav, suurepärane läbimine Kamsi poolt, Frolov, kes tegi meeletu sprinti siin. Ja no vaatame kordust, no seda on lust vaadata. Et väga hästi ajastatud Frolovi poolt ka, et ei veidi ootama ja lõi selle kergelt põrku. Just kui tundub, et kerge värav, aga vaadates Frolovi ka, kuidas ta liigub siin. Tootab ära rahulikult ja tuleb õige läheb. Kamsi poolt tõesti hea eeltöö, et just kui see eelviimane. Vaatame Logua. Riputab selle palliga hästi. Ja sealt tuleb ära 5-0. Kas tegu on siis keskkaitse Jana Rõunapiga? Ja nii see on. Seda on tore vaadata. Näeme, et seal väga hästi üksinda. Aga väga hästi lööb ära pea, aga kindlalt ei jäta ära veel mingit šansi. Kaitses olematu kaitsemäng. No jah. Flora tuugli eest ja vabandust Levadia tuugli eest. Nüüd on pääsemas läbi ja... Frolov, vaatame ja lööb! Lööb ära! 6-0! No lihtsalt uskamatu, kuidas neid Tammeka mehi põrkusid temast nagu, ma ei tea, Titanic mehest, et tulemusega teeb selle värav ära. Vaatame, lihtne out. Hea kannaga jälle Logua siin. Kes on Logua? Sapinen, kes võtab. Ja lihtsalt lükkab. Sapinen läheb sinna ette ja saab palli alla. Vaatame, kas suudab. Ja läheb ära 7-0 Rauno Sapinen 84. Ja me näeme järjekordselt, kuidas kaitse ei saa hakkama siin. Ja ületab Sapinen kaitset ja värava. Liigub sellega kaitsest eemal. Me näeme nüüd. Ei ole lihtne pall Sapinenil see. Aga kaitse ka teeb selle tema lihtsaks. Ja, tõesti siin näitas mees individuaalselt meisterlikku ja sellist head väravavaistu. Ja... Väga hea minekuga Sapinen siin praegu olukorda. Kiirelt väravaist ühe puutega mööda. 7-0. Siis... 7-0. Järgmises voorus kõva lahinganda. Ja Flora näitab, et oskavad väravad lüüa siiski. Nii see on, Flora